Bienvenue dans l'atelier théâtre. Je me présente, je suis Hélène Duval. Je suis professeure de théâtre et je suis ravie de travailler avec vous durant toute cette semaine. Wesh. Il m'écrit des lettres régulièrement. Quand je sortirai d'ici, j'irai lui raconter des histoires. Je veux travailler dans la forêt, couper des arbres comme je faisais avant de rentrer ici. Non, Oui. rien de rien. Non, je ne regrette rien. Moi, c'est ici rien qu'à cause de la famille. Ben moi, si j'ai pris 9 ans, c'est à cause de la famille. Et c'est quoi la sérieux, hein? On nous fait venir ici alors que la meuf elle est en retard. Elle prend pas la peine de venir pour de vrai et en plus elle est en retard. Vous avez vu, hein? J'ai pas pris la mallette, hein? Il faut leur dire, hein? Nous, on n'a pas eu vos écoles. Vous savez, ces écoles où les prénoms sont bien choisis, les prénoms sont triés sur le volet, si vous voyez ce que je veux dire. Oh. Nous, on a eu les petites écoles de ZUP, de ZEP, qui sont abandonnées par le gouvernement. Alors forcément, on ne peut pas atteindre vos postes. Alors on fait comment quand on a envie de réussir, hein? Parce qu'à un moment, il y en a marre de survivre. Hein, nous aussi, on a envie de vivre, nous aussi, on a envie de rêver. À un moment, on a beau nous programmer à nous contenter des places arrière, des strapontins qui sont réservés aux invisibles. Vous voyez? Les invisibles. Rien